No Frost 505 buzdolabının en önemli özelliklerinden birisi de ışıklı arıza uyarı sistemine sahip olmasıdır. Buzdolabı bu uyarıları bölme sıcaklık göstergelerinden birinin ya da birkaçının sürekli yanıp sönmesi şeklinde yapar. Arıza göstergeleri buzdolabı normal çalışmadayken bir arıza meydana gelirse yanıp sönmeye başlar ve buton basılı kaldı uyarısı dışındaki tüm arızalarda buzdolabının çalışması mikro işlemci tarafından durdurulur. Soğutma sistemi arızası. Soğutucu bölme göstergelerinden üstten birinci led sürekli yanıp söner. Kompresör 5 saat çalıştığı halde dondurucu bölme sıcaklığı ayar değerinin 5 derece santigrat üzerinde ise belirir. Olası arıza nedenleri ise şunlardır. Kapılar uzun süre açık kalmış olabilir. Evaporatör fanı arızalanmış olabilir. Sensör herhangi bir nedenle soğutmayı hissetmiyor olabilir. Soğutucuda gaz kaçağı olabilir. Isıtıcı arızası. Soğutucu bölme göstergelerinden üstten ikinci led sürekli yanıp söner. Bu arıza uyarısı maksimum defrost süresi olan 60 dakika 4 kez arka arkaya aşılırsa ya da maksimum defrost süresi olan 60 dakika aşıldığı için defrost bitmiş ancak defrost sensörünün okuduğu sıcaklık artı 5 derecenin altındaysa aktif hale gelir. Olası arızalarsa şunlardır. Defrost ısıtıcısı çalışmıyor olabilir. Isıtıcılar düşük güçte çalışıyor olabilir. Defrost sensörü herhangi bir nedenle sıcaklığı doğru okuyamıyor olabilir. Sensör açık devre arızası. Soğutucu bölme göstergelerinden üstten üçüncü led sürekli yanıp söner. Buzdolabında yer alan 3 sensörden herhangi birinin devresi açıksa bu arıza ledi yanıp söner. Arıza nedenleri ise şunlardır. Sensörlerden biri yerine takılmamış olabilir. Bağlantı soketlerinde temassızlık olabilir. Kablo uçlarında temassızlık olabilir. Bağlantı kablolarında kopukluk olabilir. Sensör kısa devre arızası. Soğutucu bölme göstergelerinden üstten 4. led sürekli yanıp söner. Buzdolabında yer alan 3 sensörden herhangi birinin bağlantısında kısa devre varsa bu arıza ortaya çıkar. Olası arıza nedenleri şunlardır. Sensörlerden biri arızalanmış olabilir. Soketlerde kısa devre olabilir. Sensör kablosunda kısa devre olabilir. Anakarta uzanan kablolarda kısa devre olabilir. Buton basılı kaldı uyarısı. Soğutucu bölme göstergelerinden üstten 5. led sürekli yanıp söner. Butonlardan herhangi biri 2 dakika süreyle basılı kalırsa bu led devreye girer. Olası arıza nedenleri şunlardır. Butonların etrafı kirlenmiş olabilir. Butonlar arızalanmış olabilir. Arıza giderildikten sonra self test konumuna geçilerek uyarı ortadan kaldırılabilir. Kompresör arızası. Soğutucu bölme göstergelerinden üstten 6. led sürekli yanıp söner. Kompresör çalışmaya başladığı anda defrost sensörünün ölçtüğü sıcaklıkla 10 dakika sonra ölçülen sıcaklık arasındaki fark artı 3 dereceden büyükse ve mikro işlemci kompresörü 3 kez arka arkaya çalıştırdığında durum değişmiyorsa bu led devreye girer. Arıza nedenleri ise şunlar olabilir. Soğutma sisteminde tıkanıklık olabilir. Kompresör herhangi bir nedenle çalışmıyor olabilir. Soğutucunun gazı tamamen kaçmış olabilir.